Bonjour, en ce moment nous sommes sur le pont Champlain. Nous sommes en train de scanner pour remarquer et délimiter les barres d'armature et les câbles de post-tension. Comme vous pouvez voir, donc tout est bien marqué sur la paroi extérieure du pont, ce qui nous permet par la suite d'être en mesure de faire nos ancrages nécessaires dans la réfection du pont Champlain. Pour toute question ou des informations, www.scanplustech.ca. Merci.